gupna ngah khinsa a kitan kik thei mah diam cih part 2 zong kei ngei in a meisa zan nitakin ah part 1 hi hangin ah tun part 2 gupna i ngah khit ciangin a kitan kik thei mah diam? Part 2 in hih tawh kisai in ah dotna khat dong lehang, nuntakna laibu sunga min kigelhsate a kiphiat kik buang ding hiam cih maw? Mi tampi takin i tel lo. Nuntakna laibu sunga a kigelh i minte kua gelh a, vantungmi in nisimin ah i nuntakna hong ciamteh in, laibu bu thum om a, khatna pen Book of Remembrance, na khempeuh a sia pha, hoih ta leh, sia ta leh, pha ta leh, i gamtatna khempeuh a neng a tawng a ciaptehna pen Book of Remembrance kici a, tua pen vantungmi hong cing, vantungmi in ciamteh in ah, tua ciangin ah Book of Life, nuntak tawntungna bu om in, Book of Death, sihna bu om ahi. Tua mana hih takah vantungmi in i nuntakna khempeuh, gamtat khuahek khempeuh, i kampau khempeuh, i lungsim a omte khempeuh zong vantungmi in ciamteh a, tua pen Book of Remembrance kici hi. Mihing khat a sih khit ciangin tua laibu kiphen a, a gamtatna bang tawh nunung hiam cih kiciamteh hi. In tuni taka i sin ding zong a cial nihna, i nuntak laitak, tu laitak a gupkhiatna, tua i nuntak, tuni-a i gamtat, i kampau, i khuahek, tuni-a i ngaihsutnate, tuate khempeuh pana gupkhiatna hi. Mi tampi takin nuntakna laibu sunga kimin kigelhsate kiphiat buang ding hiam ci uh hi. Phiat maw, phiat lo, Lai Siangtho dong ni maw taw. Ei, i siate dong kei ni, i nu i pa dong kei ni, mipil a kisate, doctor bangzah a nei zongin dong kei o. Lai Siangtho dong o. Nuntak tawntungna kuan hong phiatsak thei ding hiam? Johan masa a lian 5 neu 11 ah, tua ahih ciangin teci panna ahi hi. Pasian in eite nuntak tawntungna hong pia, tua nuntakna kua kiangah om ahi? Tapa sungah om hi. Tapa nei mi nuntakna a nei hi. Tapa nei lo mi nuntakna a nei kei hi. Nuntak tawntungna kua kiangah om? Tapa Jesu kiangah. Nang sungah om lo hi aw. Kei sungah om lo hi aw. En nuntak tawntungna nei lo hi hang aw. A nei kua? Tapa, Topa Jesu hi. Ka neu lai-in ah ka nu ka pate lungdam bawl ading puan hong leisak uh ahi ve. Thu na man leh lungdam bawl ciangin na silh ding ci-in puan thak hong leisakin kinuam mahmah hi. Kizong mahmah ahih manin puan thak kisilh nuam mahmah. Tua leh hong leisak, Tonzang pana hong puak, hong lak, kiteh, hoih lua, silh nuam lua, ahi hang i nu i pate tun silh lo ding. Lungdam bawl ciang ka ci na, hong ci. Lungdam bawl ding bang ngaklah lua. Puan thak silh ding hi ve ang. Tun silh ding ci leh la phal lo. Tua pen thu i man suak leh lungdam bawlte hong pia ding hi lai e ve. En o, nuntak tawntungna kua kiangah om? Tapa Jesu kiangah om. Nuntakna aman hong piak leh a nei ding, nang le kei kiangah om lo, i sungah om lo. Tua manin nuntak, tua nuntakna pen Tapa sungah om hi, hong ngah nai lo hi hang, hong kipia nai lo ahi. I nuntakna dam lai, nungta lai, Paul mah banga khial thei lai, mawh thei lai, i ngaihsutna tawh, i mit tawh, i kam tawh, i gamtatna tawh khial thei lai i hih manin hong pia nai lo. Tua pen i sih ciang ahih kei leh Jesu hong pai ciang mitphiat kala i pumpi, sih theihna pumpi pen sih theih lohna pumpi i silh ciang hong pia ding hi aw. Tua ahih manin i pate, ka pa in lungdam bawl a ding puan hong piak pen lungdam bawl mateng hong silhsak loh bangin ah, Topa Jesu i muh masiah maw, hih puan nuntakna kingah a lo ding ahi maw? Tuate i Lai Siangtho Kalote a lian 3 a neu 3 sim lehang, ahi hangin note na si zo uh a, tu-in na nuntakna uh Khrist tawh Pasian sungah a kisel zo uh hi. Note nuntakna ahi Khrist hong kilat ciangin note zong ama minthanna tawh na kilang khawm ding uh hi. In hih nuntakna pen Jesu kiangah om i cih mah bangin amah hong tun cianga hong piak ding ahi hi. Tua manin hih nuntakna gupna ngah khin ing, mawh thei nawn keng, tan thei nawn kei ning, kuan ci ngam. I bil khawng tawh kizai ve. I siate pawlkhat thum, pawlkhat piangthak ing a kici, pawlkhat in nuntak tawntungna ngah ing ci ngam ahi ve. A cih ngam hang a man maw, ahih kei leh dawimangpa in a lungnuamsak maw? Lai Siangtho en ni aw. Nuntakna laibu sunga a kigelhsa i min kiphiat thei ding hiam? Phiat thei maw, phiat thei lo? Paikhiatna lian 32, neu 33 ah, Topa in Mosi kiangah, kei tungah a mawh mi peuhmah ka laibu pan sim dih uh le ban ka phiatkhia ding hi. Kua a phiat kei in, kiphiat kente a ci ngam mihing ta kuamah in nuntakna laibu pan ka min kiphiat kenteh ci ngam kei inteh. Pasian in, Pa Pasian in kei tungah a mawh mi peuhmah ka laibu pan ka phiatkhia ding hi. Late 69, neu 28 ah, nuntakna laibu sung panin amaute kiphiatkhia henla, thumante tawh kiciamteh khawm kei hen. Siang mahmah i dong maw maw? Tua manin gupna ngah in na cih mawkmawk tawh kilungkimsak ken. Gupna nang sungah om lo, kua kiangah om? Jesu kiangah om. Cik tiang pia ding? Amah hong kilat ciang, nang na sih ni, na sih khit teh amah hong kilat mateng lei sungah ngak ding. Na sih kei leh leitungah ngak ding cina, amah hong kilat ni ciang, Korintu 15 a neu 55 ah, i sih theihna pumpi in sih theih nawn lohna pumpi hong suah ni ciang, tua nuntak tawntungna hong pia ding hi pan hi. Tua manin Deuteronomy a lian 29 sim ni maw? A neu 18 le 20 ah, 18 pan 20 ah. Note lakah numei ahi a, pasal ahi a, innkuan ahi a, minam khat ahi zongin, tua minamte Pasian na sem dingin Topa i Pasian kiang panin tuni-in a lungsim a heikhia a om khak ding kidawm un. Tua hi kei leh maw, note lakah gu a nei gah ha a gah singkung hong bang ding a, hih kiciamna kammalte za napi-in ciamteh, a lungsimah amah mah thupha kipia tawmin zuauphuakin, ka lungsim khauh hahna tawh ka gamta zongin ka suakta veve ding hi. a ci hong om kha ding hi. Hih mi in hoih le misia a kibangin, hih in mihoih le misia a kibangin phiatkhiatna hong suaksak ding hi. Topa in amah maisak lo ding a, Topa hehna le hazatna meikhu tua mipa langkhatah khuzawi in, hih laibu sunga a kigelh samsiatnate ama tungah tu ding a, sim dih uh a le a banin, Topa in vantung nuai panin ama min phiat ding hi. Kuan phiat kenteh ci ngam? Ngaihsun aw maw. Mihing ta in gupna ngah ing a ci ngam dia? Gupna ngah ing i cih pen zana i gen mah bangin part 1 ah gupna ngah zo, ZO zo, mi thatte in a tenta tunga sibang tawh Jesu kiang zuan thei, zudawnte in a zuthawl bei nai lo tawh Jesu kiang zuan thei, mawhna a bawl mi khempeuh in mi haza mi, huaiham mi, duhhawh mi, kiphasak mi, dawi bia, milim biate banga kizem, bilbah, nakbah, khi, khutzungbuh, taute tawh Pasian kizong thei. Gupna cial khatna ah i mawh pumpi pana hong tatna ah ZO zo ai ve. Ahi hang hih a cial nihna pen tua hi lo. Leitung mawhna, leitung lunggulhna khempeuh paikhia un ci. Zekhe in a nuntakna gamtat sia sum tampi tak hau ahi hang Jesu a muh ciang ka neihsa kim khat zuakin mizawngte pia ning ei. Mi khat lei ka bat leh a zah nga in lop ning ei ci ai ve. Pianthak khit ciang, Jesu i neih khit ciang, hih nisim nuntakna pana hong gupna panin i nuntakna kipuahphat kul, Pasian bang dingin kinungta thei i cina. Mi tampi takin, Johan lian 28, 29, Topa Jesu tektekin ka tuute ka khut sung pan kuaman lakhia zo lo ding a ci vele, cih kammal zang ai ve. He, ci mah e, bang a cihna a, en sin aw, Topa Jesu in ka tuute ka khut sung pan kuaman lakhia zo lo ding hi, ci ahih teh, Adam le Eva Eden a huatna, Eden huatna mawhna nei lo a a om laitakin dawimangpa in Topa Jesu zawhthawh bawlin sawnkhia in a nupa uh a kaikhia ahi a. Ngaihsun aw maw. Bang a cih leh hih huan sungah natna, satna, lungkham, sinkham, dahna, kahna om lohna panin natna, satna, sihna, dahna, lungkham, sinkham, coronavirus hanga vang ngam lo a, kuamah pusuak ngam lo a omna ciang mi ni khat in luang 400, luang 500, America bekah a sihna pen bang hanga dawimangpa in Jesu sawnpai in lakhia maw hi lopi? En aw, limtakin ngaihsun aw. Topa Jesu kiang pan paikhia kei peuh leng cikmah in dawimangpa in hih thei kei mah. Pasian in a phal loh dawi in bangmah hih thei kei. Pasian in a phalte bek a hih thei hi. Tun Adam le Eva nuntakna en lecin bang a cih leh mawhna bawl. Eva mahmah in ama deihtel tawh, ama khensat tawh Pasian um lo a, a pasal kiang pan hong paikhia in singgah hong nek ciang amah mawhna hong zuan ahi veleh dawimangpa in a hum sama kai in a kam a nesak hi lopi a, nang le kei zong ngaihsun aw, kibang lian, Eva mawhna tawh kibang ahi aw. Pasian in Eva a singgah zap laitakin a khut betkhiatsak le a hi thei dia? Hi thei, bang hang hi lo? Tua pen kikum ni. Tua manin hih takah Pasian kiang pan na taikhiat leh Pasian in hong humsam kaih lo hi aw. Dawimangpa'n zong a khut tawh ban tawh hong kai lo hi aw. Nang deihteel tawh, nang khensat tawh, mawhna bawl ing ci-in ah, nang khensat tawh si ding na hi aw. Nang khensat tawh nuntak tawntungna ngah ding na hi aw. Na khensatna tungtawnin Pasian in aana tawh hong humsam kaih lo. Si ni ciai ci-in hong humsam kaih lo hi aw. Tua manin hih takah Johan a lian 10 sunga pen a zuau hi lo. Johan a lian 10 a neu 28 ah pen Pasian i belh laisiah, Pasian a bel mi khat dawimangpa'n bangmah cih thei het lo. Hih takah en le hang, Hebru a lian 10 a neu 26 bang hang hiam na cih uh leh, thuman i theih khit ciangin, e uh ah bang, i deihna zui-a i mawh kik leh a nung ciangin mawhna maisak nading biakpiakna om kei ding hi. Dantat thuak ding, cih kitakkhuai piang ding thu le thuniam mite a siasak ding hehna meikuang bek om lai hi, ci ahi ve. Thuman thei lo i hih leh thu khat, theih khin napi-a i deihna zui-a i gamtat leh ei a dingin Jesu si kikkik lo. Tua hi takteh nangma deihteel tawh sia dingin nangma deihteel tawh nungta ding. Hih lai-ah a taktaka Topa in hong gum zo hi. Topa in hong gum laitak ahi. En Topa in hong gum ding hi. Justification, sanctification, glorification. Upna tawh diktatna na ngah zo uh hi. ZO zo hi. I Zomite adingin ZO zo. Upna tawh diktatna ngah zo. Upna tawh sianthona i ngah laitak, sanctification, kituk kik lo, kituk kik thei lo hi lo, kituk kik lo thei. Tu laitak a hong gupkhiatna pen, minthanna pen, Korintu masa 15 a neu 55 ah, Topa Jesu hong kilat ciang a hing lai mite mitphiat kal a kikhel a, i mel i sa kilamdang a, hih sihtheihna pumpi pen sihtheih nawn lohna pumpi i silh ni ciang glorification hi. Tua ahih manin bang hang hiam cih uh leh, thuman i theih khit ciang ei deihna zui-a i gam i mawh kik leh a nung ciangin mawh maisak nading biakna om nawn lo ci ahi. Ezekiel sung sim ni. A lian 18 a neu 24. Ahi zongin a thuman mi khat thuman nawn loin migilo khat sep ahi a kihhuai mawhna a bawl leh a nungta ding hiam? Ama thuman nasate khat beek a kiciaptehsak kei ding hi. A muanhuai lohna hangin amah mawh hi ding a, a bawlsa mawhna hangin amah bangci ding ci ai? A si ding hi. Mawhna bawl kikkik taleng nungta teitei, zuau pipi ahi ve. Dawimangpa hong hilh ngiat, dawimangpa khutzatte kam pan hong ging ding ahi aw. Hih Lai Siangtho tawh kilehbulh kammalte maw? Nuntakna Topa Jesu in hih leitungah a om lai-in bang gen hiam cih leh, Johan a lian 15 a neu 5 ah, keimah in lenggui ka hi hi, ci ahi ve. Note in a hiang na hi uh hi. Mi khat in kei sungah om a, ama sungah kei ka om leh gah tampi a gah ding hi. Kei loin bangmah na hih thei kei ding uh hi. Topa Jesu kammal hi ei guai. Pastor Lian Pau gen hi lo ahi aw. Ken a om mi theih lo, mi theih sasa hong gen ka hi aw. A taktakin i nuntakpih ding thupi mahmah ahi. Topa Jesu kiang sim loh nuntakna om lo. Jesu in keimah in lenggah guipi ka hi, note a hiang na hi uh hi. Jesu tawh kizom lo lenggui pen si ding hi. En le hang tua hi leh guai gupna ngahsa a ngah lo kikte Lai Siangtho sungah i theih a om pak dia tampi tak om e. Gentehna in en le hang hi takah Balaam, Petro, Anania le Siapizi, Barnabas te, kumpipa Saul, kumpipate, Abiram, Phinehas ke, nam a Lai Siangtho mun tawh bang tawh ka gel hi. A vekpi in gen man kei ni, in hon khat gen ni, mate, hon khat gen ni. Tua lakah i mi pawlkhat gen ni. Lai Siangtho sungah na sim leu cin, gupna ngah khitsa, Pasian sathau nilh khitsa, Pasian kamsang ahi kim lai, paikhia a si om tham, gupna ngahsa a tankik tam tham. Tua pen Lai Siangtho Peter nihna a lian 2 a neu 15 ah zong limtak gen bangci gen a. A lian 2 a neu 15, amaute in a tang lampi nusia in ci ahi ve. Lampi man nusia in pial uh a, gitlohna thaman a deih Beor tapa Balaam lampi a zui uh hi. Balaam lampi a zui uh hi. Balaam pen sum deih ahi ve. Sum deih hi in a, kamsang, Pasian kamsang hi in, Balak kumpipa na cial hi, a tangthu i theihsa hi teh. En le hang, sum a deih luatna hangin leitung vai-in puk a, Pasian sawlna ahi het lohna a sep ciang, a tawpna teh amah pen Israel mite in that lum ahi. Amah in Israel mite mawhna a tun nadingin Balak kumpipa a cianpia in a numeite uh le Israel tangvalte pawi bawl khawmsakin, tua takah Pasian heh dinga a Pasian susia ding hi ci ahi ve Balaam in. Hih Balaam pen hong kido uh ciangin Israel mite in that ahi. Tua manin hih takah Peter nihna a lian 2 a neu 15 limtakin gen, a dang khat en lai le hang. Mangmuhna a lian 2 a neu 14 ah, ahi hangin kong mawhsakna tawmno a om hi. Milim thoihna ante nek ding ahi zongin, numei pasal paktat nading ahi zongin, ahi dinga Israelte khem dingin Balak in a hilh Balaam thuhilhna a zui mi pawlkhat na om uh hi. Balaam pen kamsang ahi ve, ahi hang gupna ngah lo tham. Nang le kei zong gupna ngah hi i cih hang, Jesu hong kilat nai kei a, na nuntakna na nuntak lai leh gupna ngah lo kik thei lua ahi na. Hebru a lian 12 a neu 6 le 17 simsim ni maw? Gilo numei tawh a mawh mi, a mawhte a om loh nading ahi zongin, khatvei nek bek tawh kua ama tapaza a zuak e tawh bangin, Pasian thu a simmawh mi a om loh nading ahi zongin kikemin en un. Note na theih uh mah bangin, e tawh in a nung ciangin a luah nop hangin nialna a ngah hi. Khitui luangin a zon hangin a pa lung kikhel nading thu a mu zo kei hi, ci-in na thei uh hi. E tawh zong Pasian in a it lo hi lo, aman Pasian nusia, Pasian awlmawh lo. A taupaza khawng thupi sim lo ahih mana, a thupi sim a, a thupi lam a theih ciang zekai lua na ci na. Saul kumpipa tawm en lai ni aw. Samuel masa lian 15 neu 22 ah, ahi hangin Samuel in Topa awging man na zahin Meihal biakpiakna le biakpiaknate ah Topa lungkim ahi hiam? Biakpiakna sangin thumanna hoihzaw a, tuutal thaute sangin thusimna hoihzaw hi. Samuel masa lian 16 a neu 14 ah, tu-in Topa Kha Siangtho in Saul nusia, Topa kiang pan kha gilo in amah thuaksiasak hi, ci ahi ve. Hih lai-ah Saul kumpipa pen Pasian sathau nilh ahi ve. In Samuel in a nilh ahi ve. David kumpipa, David kumpi a suah ma banga David in leihawm khata a nasemte tawh that dinga a kisak lian ciangin nih vei sun kei ve ning aw, khat vei bek sun ning aw, a cih pen Pasian sathau nilhpa hi. Pasian in a khoih nop le khoih hen, nang le kei bangmah ci kei ni. A anga a koih tuithawl, a anga a koih a teipi le a lukhunga a koih tuithawl hong la inla, pai o ciah ni ei ci ahi ve. Hih lai-ah Saul kumpipa pen Pasian sathau nilh hi a, gupna ngahsa hi. Ahi hangin a sih ding ciangin Pasian thu mang loin, Pasian sawl bang mang lo a hong tatteh bangci, Samuel masa lian 16 a neu 14 ah, tu-in Topa Kha Siangtho in Saul nusia hi, ci ahi ve. Topa kiang pan kha gilo in amah thuaksiasak hi. Hong sihte bang ci sih a, en ni aw. Gal hong simna a mel a sel a, Judah kumpipa tawh hong hi hang, amau Judah kumpipa delh uh. A delh hang Judah kumpipa ahih loh lam, Saul ahih loh lam thei teh. Lehpaina, hia Saul a nung pan thal tawh kapin na mu uh hia? A thal tawh kap takteh a tung a leng tungah sisan tampi tak om in, a tawpnate si zo lo ahih cianga bang ci e? A nasempa kiangah hong that in ci, ut lo. A ut loh teh amah le amah a temta lei lakah phutin a dip ah kisiatin amah le amah hong si ahi ve. Tua hin, tua khit takteh a nasempa zong a tuapa, a topa mah bangin si uh hi. Hih lai-ah tun i theih dingah gupna i ngah laitak tua i gente ahi ve. Khatvei i gen kik leng, gupna i mawh, i pianpih mawhna tawh gupna kingah khin a, kingah zo a, ZO zo hi. Ahi hangin tu laitakin nisim nuntakna ah gupna kisam hi. Tua pen sanctified life hi. Tun glorification en ni, gupna i ngah lai ding dan khat en ni aw. In tua pen glorification Mangkam in ci a, upna tawh minthanna cik cianga ngah ding i hi hiam? Christ Subject Lesson laimai 69 en dih o leh a thumna pen, khatna pan deuh leh a nuainung pen pan, pianpih mawhna pana gupkhiatna, tua pen ZO zo. Nambat nih, nisim mawhnate pana gupkhiatna, tua pen a nihna pen a hing lai khempeuh nang le kei i dam sung tantan, tua pen nisim mawhnate pana hotkhiat ding kisam ahi. A thumna, a si thei pumpi pana gupkhiatna, si nawn lo ding, mel kilamdanna pen bang hun teh ngah ding hiam cih leh, hih takah, when the character of Christ shall be perfectly reproduced in his people, then he will come to claim them as his own. A khiatna pen Topa Jesu gamtat bang lian mah a mite in a neih ciangin maw, amah hong paisuk dinga, hihte kei a hi ei, ci ding hi aw. Kitel mahmah maw? Minthanna upna tawh minthanna i ngah nadingin i nuntakna, i gamtat khuahek Topa Jesu tawh a kibat hong kul ding hi. Tua ahihna man tua khit takteh hih teng, hih teng kei a hi ei hong ci ding hi. Ngaihsun o, ute naute, zakdah dingin ngaihsun dah o. Zukham, ankham tawh, gamtatsia tawh, mithahna, natemdawhna, sibang tawh Jesu kianga va pai pen gup hong hon zo ahi. Ahi hangin nisim nuntakna pan sanctification life, nisim mawhna pante pana gupkhiat ding kisam ahih manin nisimin na gamtatna hoih lote paikhia un. Leitung lungsim nei nawn kei unla, kihazatna, kimuhdahna, ki-etsatnate nei kei un. Nek le dawn, Pasian phal loh khempeuh ne in dawn kei un. Paikhia un. An siang le an siang lote tel un. Tuate khempeuh, a hoih lo khempeuh i paihkhiat kul ding. I pum tunga kizepna, milim bia dawi biate kizepna khempeuh, nakvah, bilvah, khi-awh, taubulh, zungbulhte khempeuh maw, Sia Lian Pau cih hi lo hi aw. Pasian in gen hi aw. Leitung vai khempeuh paikhia un. Na paihkhiat kul e. Zaknop na sak loh hang vantung na tun ding leh tuate tawh bangmah khiatna nei kei. Tua manin ute naute, hih takah Topa Jesu nuntak bang i nuntak khit ciang maw, amah hong pai ding a, he will come to claim them as his own. Peter masa a lian 1 a neu 5 simsin ni maw? Hun beina hong kilang ding a baihsa a om, tua hotkhiatna hong tun mateng, Topa Jesu gen ahi ve. Pasian vangliatna tawh upna tungtawnin note hong kiliah hi. Jesu hong tun mateng. Hotkhiatna i cih pen Topa Jesu in, in Marku a lian 10, a neu 29 sim kik sin ni. Pan 34, Jesu in, ken a man takpi kong ci in ah, keima hang le lungdamna thu hangin a inn, a sanggampate, a sanggamnute, a nu a pa, a tate le a lote a nusia peuhmah in leithak ah nuntak tawntungna a ngah ding uh hi. Leitung vai khempeuh paikhia aw. Hih lai-ah bangbang hitaleh Jesu tawh hong kigamlasak, Jesu tawh hong kikhensakna khempeuh keima hang le lungdamna thu hangin inn kihel, sanggampa kihel, sanggamnu, i nu, i pa, i tate le na khempeuh nusiate bek Topa in ka sang ding hi ci. In tua pen hih leitunga i nuntak laitaka i theih ding thupi mahmah maw? Tua bang tel lopi in maw, i nuntakna nuamsa mahmah, biakpiakna nuamsa mahmah, lim mahmah, piangthak kisa, lamlam i khua-ul kai kei nuamsa in gupna ngah kisa, i nuntakna lah kikhel lo, tua pen tawh gupna na ngah kei lo ni. Hiah nisim i mawhna pana hotkhiat kul a, a hoih lo khempeuh kiphatsakna i paihkhiat kul, kiliatsakna i paihkhiat kul, mi hazatna i paihkhiat kul, mi gensiatna i paihkhiat kul, mi siatna i theihnop teng i paihkhiat kul, Pasian deih loh ahi khempeuh i paihkhiat kul, i tunga kizepna om khempeuh, milim bia dawi biate banga i kizepna khempeuh paihkhiat kul, i nek i dawn kikhel kul, i gamtat khuahek i kampau kikhel kul, Kha Siangtho huhna loin, Topa huhna loin tuate ngah het kei ni. Roma a lian 8 a neu 11 na sim kik sin uh leh, misi pana Jesu a thosakpa kha note sungah hong teng ahih leh, misi pana Khrist a thosakpa in note sungah teng, ama kha tungtawnin a si thei na pumpi uh zong nuntakna hong pia thei ding hi, ci ahi ve. In a si thei pumpi pen nuntakna hong pia thei pen Topa Jesu bek hi. Ama hong pai ciang bekin hih glorification a kingah ding, vantung hi nai lo i nuntakna si thei ding pumpi, a si thei lo pumpi i silh ni ciangin glorification, upna tawh minthanna hi ding hi. Timote nihna a lian 4 a neu 18 ah, gitlohna tawh hong kisukna citeng panin Topa in kei hong hu ding a, ama vantung gamah bittakin hong tunpih ding hi. Ama tungtawnin, ama tungah a tawntungin minthanna om den ta hen, ci ahi ve. Jesu hong kum kik ciang bekin hih nuntakna thak hong pia ding hi. Glorification, a si thei lo nuntakna ah i ngah lai ding nuntakna, glorification, upna tawh minthanna pen, tua pen i ngah lai ding hi. Luka lian 21 a neu 28 ah, hih nate tun a kipat ciangin, hih nate tun a kipat ciangin note tatkhiatna nai ta ahih manin dingto unla khuadak khia un, a ci hi. Topa hong kilang ding hi ta, Topa hong pai ding hi ta, nai ta ahih manin dingto un. Thessaloni masa a lian 4 a neu 16 ah bang hang hiam na cih uh leh, Topa mah in kikona tawh, vantung mi mangpa kikona tawh, Pasian pengkul tumna tawh vantung pan hong kumsukin Khrist sungah a sisa mite a tho khin ding, a tho kik ding uh hi. Tua khit ciangin nungta a om laite in vankim lai-ah Topa dawn dingin tua mite tawh meitungah puakna i ngah mah bangin Topa tawh i mangkhawm tawntung ni hi. Tua ahih ciangin hih thute tawh note khat le khat na kihehnem un, ci ahi ve. Topa Jesu hong kidawk ciang maw, glorification, sih theihna pumpi, sih theih lohna pumpi hong piak ciang, nisim nuntakna pan a i khantoh khit takteh Topa in nuntak tawntungna hong piak ding ciangin hih i pumpi, tu laitak ka pumpi bang liamma tampi tak om, meima pawn tampi tak om, tua khempeuh Topa in hong paihkhiatsakin pumpi thak hong pia in, a si thei pumpi pen a si thei nawn lo pumpi ka ngah ni pen glorification, gupna hi pan hi. Tua ahih manin ute naute, nang koi pen a gupna ngah ing na cih en lecin, mawhna khialhna tawh zukham an khamsa in na zuthawl bei nai lo a, Jesu kiangah na pai a, aman hong siangthosak pen, tua bek tawh lungkim a, na diandian a, kahtoh na sawm kei a, na nuntakna khel na sawm kei leh maw, tua tawh gupna ngah lo hi aw. En lecin Lai Siangtho ah limtakin a maw. In tua manin Korintu sungah khat sim sin aw le, a lian 15, neu 51 pan 53 ah. En un, thu khat kong gen ding hi. En un, thu khat kong gen ding hi. Eite khempeuh sicip ding i hi kei hi. A nunung pengkul hong mu ciangin tom khat sungin mitphiat kanin eite khempeuh i kikhel ding hi. Tua pengkul hong mu ding a, misite in muat thei nawn lo dingin hong thokik ding uh hi. Eite khempeuh in zong i kikhel khin ding hi. Bang hang hiam na cih uh leh, hih muat theihnate in muat theih lohna silh ding hi. Hih muat theihnate in muat theih lohna hong silh dingin, sihna aw, na zawhna koi om hiam? Sihna aw, na gu koi om hiam? Ci ding uh hi, ahi ve. Tua pen glorification, sih theihna pumpi pan si thei nawn lo pumpi i suah ni ciang maw, upna tawh minthanna ahi aw. Mihing sep khat beek kihel to lo ahi ve. Tua ahih man mihingte hih theih om het lo. Topa hong huhna, Topa Jesu hong sihna hanga ama hong sawl Kha Siangtho in i nuntakna hong khel mana mihing in a hih thei tawh a kibang hi. Mihing tha kihel lo. Tun hih takah kisai lo le kisai khat hong gen leng, Sia Paupi Phaitu a Sia Kha Men Thang naupa pen Tenva ah tua natna tawh na ahi ve. Tua laitak zong na lai ahi. Ahi hangin Topa in i thumnate hong dawngin a nuntakna nuamtuam cih zanitakin ka zak ciang ka lungdam mahmah hi. A taktakin maw, i nuntaknate maw, lauhuai mahmah ahi. Mihingte khut ah om lo, i Topa khut ah om. Dawimangpa in Pasian in a phal tantan khiam lo. Dawimangpa in Pasian in a phal lo bangmah hi thei lo. Topa in hong damsak nuam le damsak thei. A sisa zong a phong Topa hi. Natna khempeuh kam khat bek tawh a damsak Topa hi. Tua pa pen ahi ve. Ei a dinga i nuntakna, nang le kei a dinga nuntakna, amah hong kum kik ciang bek a i nuntakna tawh minthanna a ngah ding i ve. Thessaloni masa a lian 4 a neu 16 sim kik ni. Bang hang hiam na cih leh Topa mah in kikona tawh, vantung mi mangpa kikona tawh, Pasian pengkul tumna tawh, vantung panin, Pasian pengkul tumna tawh vantung panin hong kumsukin Khazih sungah a si mite a tho masa ding uh hi. Hih Topa Jesu hong pai ding pen a ngak lauhuai dan, tua coronavirus zong pen Jesu hong pai ding naina hi. Midang ta dingin a dahhuai mahmah tawh kipat hang, ei a dingin upna a nei mite a dingin i Jesu, Topa Jesu hong naina ahih manin lungdamhuai mahmah hi. Manlang in Sunday law hong piang meng hen. Bawlsiatna in zui hen. Pen lo zui ding ahi ve. In hiah tua Pope John, Pope Francis, Pope Saint Francis pen i leitung khempeuh in Pope John Paul the Second sangin leitung mun khempeuh hong vak zaw a lamdang mahmah khat ahi ve. Tua in hih pen zang in ah na hong sem hen. Tua coronavirus hangin American gam nasia takin kikhel ahi. Sai tampi tak, masi sai khong tampi tak kikhang mang e. Ran zo nawn lo e. Sipuai in nak kiat dih ve. Tua khit ciangah i zak ding thu pen maw, nang le kei a dingin nipi kal khat sungah Sunday ni bek tawlnga ni ei cih pen zahak het kei ni kici hi ing ei. Tua za leng tu zingsangin a za hi leng, nang le kei a in bang hih dingin na ki-uh ma? Hong pai ding Saturday ni ciang ni sagih ni kikhawm thei nawn lo ding. Nasem company khempeuh in Sunday ni bek khak ding, ni guk sung na sem ding hong ci leh, na zi na ta, nang mahmah pumpi buai mahmah ding. Na khentat kul ding, sem zaw ding maw, tawp zaw ding. Tawp leng i payment teng, i bill teng kuan pia ding? Ngaihsun aw, tu laitakin bel leitung kumpite patau mahmah ahih mana hong huh e, mihing khat ciang 1200 peuh hong pia in, lamdang mahmah. Ahi hang a tua pen khatvei nite hong dok kik ngeingei ding. Tua ni ciangin thuman thutak a zui nuamte a ding bekin hong thuakpih ding. Kuaman hong theihpih lo ding. Na sanggam, na u, na nau, na Zomipihte pen lem lo mahmah ding, ha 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 ci ding. Sunday ni aw, tua lo khempeuh sem. Poi lo amau a dingin, a poi dingin maw, ni sagih ni, Saturday ni, ni sagih ni tang nuam teng a dingin poi mahmah ding. Esther kumpinu le Mordecai a ding bekin buaina om ding. Mordecai in, i maw, tu bang huna na tat kei a, na gen kei leh maw, Israel mite bel Pasian in lam khat tawh honkhia lua inteh, ahi hang nang le kei maw, nang le na innkuanpihte maw, si ding hi aw. i Jesu hong naina hi. Tua ahih manin ute naute, hih lai-ah a thupi mahmah khat en suk ni maw. Gupna ngah dan cial thumte en kik leng, a beisa i gen teng part 1 le part 2 en leng tun. Part 1 ah nambat 1, i mawhna teng pi mah tawh hong gum ahi a, kikhel kul lo, kikhel a kul hi lo, hoih phot a kul hi lo, kidek phot kul hi lo, Jesu kiang pai nadingin zutang phot ni ei hi lo, i lungsim niamkhiat phot ni ei hi lo, i mawhna teng pi mah tawh, i sumguk, i paiguk, i gitloh, i huaiham, i kiphatsak, i mi hazat teng mah tawh Jesu kiang zuatna pen ZO zo hi aw. Jesu in hong honkhia zo, hong gumkhia zo. Nang hoihna kisai lo, na puah phot kul lo. I mawhna teng pi mah tawh aman hong hon ZO zo ahi aw. Nambat 2, a nung ciangin mawh nawn ken cih ahi ve. Tu laitaka i nuntakna a mawhmawh lai thei dingin hong phal hi lo. Topa in hong tatkhiatna pen hong hotkhiat ciang na ut bangbangin gamtat theih nadingin Jesu in hong hon hi lo. Na hoih lohna teng nusia o, na gamtat ciat teng nusia o, na kizep hoih lohna teng nusia o, na nek na dawn hoih lo teng nusia o, na kampau na kiphat na siakna teng nusia o, na zu nek na sa nek teng, na nek na dawn teng khempeuh Pasian deih loh teng paikhiat sawm o. Pai inla a nung ciangin bang e, mawh nawn ken. Jesu hong tatna pen ut bangbanga gamtat nadinga hotkhiatna hong pia hi lo ahi ve. Amah tawh kibang nuntakna i ngah nadinga hong hon ahih mana numeinu kiangah bang ci ai? Aw numeinu aw, kuaman hong khen lo ahih leh, kuaman suang tawh hong deng lo ahih leh, ken zong hong khen kei ning ei. Pai inla a nung ciangin mawh nawn kei o, ci ahi ve. Topa Jesu hong hotkhiatna pen ut bangbang ne, ut bangbang gamta, ut bangbanga om, nop i sak dana om in gupna ngahna hi lo. Sakol lama piangthak siate khat in ka mita ka za, ka mita ka muh ka bila ka zakin, ei piangthakte pen Lai Siangtho sungah bang om hiam cita dihdihte hi lo hi a. Sawlna Kha Siangtho in hong sawl in, tua Kha Siangtho hong sawl bang lianin om lehang, tua pen Lai Siangtho sunga a na omsa hi ci ahi ve. Mi tampi tak khem zo hi aw. Lai Siangtho kul loin sawlna tawh gamtang uh in, diang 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 uh in, nuamsa mahmah uh in, a khua ul ngeingai in, a tawmte tu phengphang in, numei teng, khangno tan 10 gual teng, nungakno teng, gim lua ai cianga tuk zihziah in, a khup tuk, a sik tuk khat zong om lo, ka gensiatna hi het lo. Ka et hi in, Palen pau pan ka et hi in, a khup tuk, a sik tuk numeite khat beek om lo, thal tuk vive, tu tuk uai ve. A hiang a pasal teng pen a kimkota kigual dimdiam in, tu dimdiam in, a siapa, dawimangpa zat hi mai ding hiam thei khang. Tua pa in thu gen in, ei piangthakte pen Lai Siangtho sungah bang om hiam ci masa lo dingin, sawlna hong sawl bangin gamtang le Lai Siangtho sungah om hi ci ahi ve. Ka zuau ahi lo dan a mi gen kei ning in, a khua pen tuipite ahi ve. Kei Mualkawi hi in, ka khuagalte uh hi in, a pa zong ken thei, a nu zong ken thei. Amau lawki uikha a kamte hi ve, a nu a pate dawi thoihte hi ve. In tua bangin mi tampi tak khemin tu nangawnin, tu nangawnin Zomi kong it u le naute lakah nang le kei zong gupna ngah, kei zong gupna ka ngah nuam kei. No cih dana ut bangbanga gamta ding, ut bangbang ne dingin, i ut bangbanga i om hang gupna ngah hileh a ut lo kua om ding. Ahi hang maw, sanggam, zuaupi ahi aw. Gupna ngah nadingin tua bang Lai Siangtho in hong gen lo. A nung ciangin Jesu a hotkhiatna pen ut bangbang gamta, ut bangbang ne a, ut bangbang dawn a, ut bangbang a kizem a, ut bangbang lungsim nei a, i ut peuhpeuh paukhia ziauziau, nuam i sak bangbang a paukhia ziauziau gamtat siat nadinga Topa Jesu in hong tan hi lo hi aw. Telsiam mahmah ni. A thumna en kik lehang, a thumna en kik pak ni aw. A nunung penpen, mitphiat kal sungin i kikhel ding hi. Glorification. Nambat khatna pen justification by faith. Nambat nihna pen sanctification by faith. Nambat thumna pen glorification by faith. Upna tawh, upna tawh, upna tawh hi. Mihingte hanciamna peuhmah kihel lo. Mihingte hih theih khat beek kihel lo. Ahi hang gupna ngah nadingin nang le kei in i theih ding kitangsam. Topa in hong pai kik ciangin, minthanna tawh hong pai ciangin, hih a si thei pumpi, si thei lo pumpi hong suak a, a nuntak tawntungna i silh ni ciangin, hih gupkhiatna cial thumte maw, hong tangtung hi ding hi. Tua manin tuni-a a za a ngai khempeuhte in, guai, i mipihte zong na hopsak uh maw, na khak uh maw, gupna a kisam khempeuh maw, na na pia unla maw, na na hopsawnsak un. Mi tampi tak hih mun hih tungtangah dawimangpa'n hong khimkhak ahih manin, cial khatna tawh a pha zo kisa-in, cial nihna kul loin dawimangpa in poisa lo ahi aw. Cial khatna lel biakinn sunga na lam ciangciang maw, poi lo. Ama akbawm sunga khumsa ak hi lel, cial nihna na kah toh teh tua pen patau mahmah ta ahi aw. Mawhnate paihkhiat sawm a, mawhna pan kisik kik a, i gamtat hoih lohnate khempeuh kikhel i sawm ciangin Topa in hong ompih leh dawimangpa'n tua na sa hi. Ok, lungdam mahmah ei guai. A za a ngai khempeuh Topa in thupha hong pia hen la, nuntakpihna le nuntakna kikhelna hong suaksak ta hen.